Hi, sweetheart. Hi, Arman. Hello. Tawa-tawa ka dyan, ah. Hi, JP. Gabriel, hello. Yeah, I'm already 2 months na ata. Mag 2 months na ngayong May. Thanks, Arman. Hi, Mr. Prince. Hi, Boss J. Hi, Boss J. Ay, shoutout ko na pala yung gan. Hi, Sado. Step bro. Hi, Joker. Hi, Niman. Thank you sa gifts. Hello. Thanks. Thanks, Danny. Hi, Robot. Good morning, Joker. Yes, I'm single. 6 months. Hi, babe. Hi, Gab. Sleep po. Kakagising ko nga lang ulit. Papatulogin mo agad ako, Joker. Anong meron mo lang? Wala lang. Nag-live lang ako. Can you with friends? Arman. Hmm. Di naman ako nahirapan sa position ko. Sa pagiga. Ba't ako mababan? Mababan saan? Tamad ako mag-live. Bakit? Ano ba yun? Ano bang meron? Sado naman to. Baby naman to ng baby. Ah, okay. Wala din ako napasok, robot. Di na ako napasok eh. Hi, Boss Love. Hello. Tamad ako mag-live. Kaya nakahiga na lang. Wala lang. Tinamad na ako eh. Hi, June. Thanks. Baka naman guys, so 1 star naman dyan guys. Baka naman. Hi, Cruz. Sayaw ka na, idol. Sasayaw ako, nakahiga ako. Balo ka ba? Di ako nagsasayaw dito. Nag-resign ka na naman. Oo, nag-resign na ako. Hi po, Saku. Hi, Saku. Abs reveal. Wala akong abs. Ayoko mag-join dito. Mag-judge ko lang kayo.